RVA shv̀ngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe svng pàmvrà. Dèni døngku lvmàng taq nø Epesu mòngkà 6 tut 1 ciq kèní 4 ciq vdòng taq vbá we Gvray mòngkà taqkèní vrashì nø paqzí dvkǿm mvyǿnge. Angpè angmè nvng cv̀mrérì svng shvngøt we mòngkà íe. 1 ciq taq cv̀mrérìe, vkàngpè vdòng taq nvpè nvmè maq kà ètánøng pwálv́m wani wedø wáshì lòng nø vdu we íe wae. Angpè angmè maqí vdè cèrì vháng vlúnlv́m rvt shóngnøt ní shvngøt dvtú we kà vrv̀m nø gvzà vpǿe, gvzà ringe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. We mvdv̀m angpè angmè nø døngku vdòng Gvrayò dvzv́r shvngøtshú dvzømshú nv̀mlat gǿ gø íe. Wervt pvlàcè kv́mnøt tvrà shvngøt dvtúlv́m, vjàng laqyà dvcøp malv́m, paqzí dang shvngøt dvtú dvté lúnlv́m, vtoq vtip vzø̀m vzvp we ang dang dang shvngøt dvtú lúnlv́m døngjá v̄le. Vrá nø angpè angmè maq nø vní gǿ wa gǿ Gvray gø íe. Shànshér pè Thomas Aquinas shø̀n we taq angcǿ angcèrì vháng vlúnlv́m rvt vpnúngshì lún we angpè angmè nø kø̀mcøp we døngku íe wae. Vrá nø shànshér pè Junbodu shø̀n yà ngì we mòngkà taq vsvng tiq gǿò lvpat vháng vlúnlv́m nø døngku taq mvdøng vchaknge wae. Wervt vdè cèrì vháng vlúnlv́m rvt rvtø̀ vrv̀m vpnúngshì we angpè angmè maqò shóngnøt svng vpǿ shvring laq lú nì wvng nònggùn zí mvyǿnge. 2 ciq nvng 3 ciq vdòng taq dv́nkà cv̀n we dvkv́mkà nv̀mlat dang taq namaqí shutshú èlúnnøng nø rvgaq tø̀mø mvme cúnshì lúnlv́m dvpvt nvpè nvmè maq svng nàpǿnøng wae. Angpè angmè maq svng vpø̄shì lòng nø Gvray dvkv́mkà svng vpǿ nø cv́n dvgømshì lòng íe. Gvray dvrá mòngkà svng cv́n dvgøm we taq pvlàcè kv́mnøt tvrà nvng shagóng lvpat taq gø shutshú dvng lúncè v́l lúnlv́m rvt í we svng yv́ng lúnshìe. Shànshér pè Saint Thomas Aquinas shø̀n yà ngì we taq Gvray Gvsvng dvrá mòngkàrì svng vpǿ nø shóngshì sháò gǿ dvpvt nø vnànge, svre sháò gǿ dvpvt nø gvzà vlishìe wae. Wervt Gvray tvrà taq màzing dø kv́mnøt shóngnøt ní shèr we nøt mvcø̀n vjàng laqyà taqkèní cv́n dvgøm nø nònggùn lushì laq lú nì. 4 ciq taq vrá angpè maqé, namaq nvcèrì svng shv̀mná mèshvrínøngni angmaq svng nø vkàngpèí shvngøt dvtú we vdòng taq mv̀ng dèkum dèténøng wae. Vanderbilt University kèní cv̀mré dang nvng cing dø gùn dvtup lú nò we svng èyv̀ng lú ngò dvgvp angpè angmè maqí chá vle dvrá shvjaq nò nø øpmò we cv̀mrérì nø vdè svng vpǿshì we nøt màvl, vdè svng vlǿmshì we nøt gø màvl wa nø shø̀ nò we v̄le. Mòngkà taq vbá dø tiqdvchá shóngnøt cipshì nøt ní cv̀mrérì svng angmaq vlǿmshì nøt la long dø laqyàrì dvcøpma nø dvkum dvté ràe. Vrá nø cipshì lòng nø chutchv́ng we tvràò angké lòng íe wa nø shànshér pè Saint Barnabas taqkèní gø shø̀n yà ngà we kà v̄le. Wervt angpè angmè maq nø chutchv́ng we tvràò nv̀mlat nv̀mpv́ng shvngøt dvtú we shvra gø íe. Vrá nø angcǿ angcèrì ang dang dang taq vháng vlúnlv́m rvt vpnúngshì lún we angpè angmè maq nø kø̀mzøp we døngku íe wa dø tiqdvchá Gvrayí zi we cv̀mrérìò lvpat mv̀nggá vháng vlúnlv́m rvt shóngnøt ní shvngøt dvtú tubø̀m laq lú nì wvng dvmv̀n we mòngkà svng yv́ng na ròe. Shv̀ngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀ròng leq lúnnøng shvngbe svng oqà.